on hip-hop. Minuga alati tahan mõtta temalt kõike, anda midagi tagasi, see on hip-hop. Ma olen langenud ta küü, silas pängib see muss, keerame juurde volüümi, hip-hop. Minuga alati tahan mõtta temalt kõike, anda midagi tagasi, see on hip-hop. Ma olen langenud ta küü, silas pängib see muss, keerame juurde volüümi. Kui olin noor veel, laialt käisin mööda koridore, kuigi pitsepsit ei olnud ja mu piidid olid toored. Siis rap oli kodune ja see ei olnud usastunud, kvaliteet oli halb, kui kõik mis tehti oli puhas kuld. Nüüd juba väiksena kultuuri kaasa pisuti, kui üle Eesti rohkisin kultuuri maja pidusid. Mu mikker maksis 16 teeku, sellest piisas, sest siis ma iga asja ei sain ikka kiita. Ja kraami tegi pinge vabalt, olnud endas kindel, aga edasi vist see, kui öeldi vaitu, sul on pinge kaha. Mu teele jäiti Similar ja Rocki ning ma tahtsin unustada palsa, mille netti toppisin, keerasin uue lehe. Nüüd võtan asja tõsisemalt, parem stuudio, parem kõla, kahelda ma ei tohi enam. Ja kui laivi tahan higistada, maksimumit pigistada, tuua meie rap välja kivi ajast, sest see on hip-hop. Minuga alati tahan mõtta temalt kõike, anda midagi tagasi, see on hip-hop. Ma olen langenud ta küü, sinas pängib see muss, keerame juurde volüümi, hip-hop. Minuga alati tahan mõtta temalt kõike, anda midagi tagasi, see on hip-hop. Ma olen langenud ta küü, sinas pängib see muss, keerame juurde volüümi. Ja liiga palju temsid liialdavad trackidega, nagu MSN-is naiste nimed nutumärkidega. Räppi teha on kerge, lihtsam kui bändi värk, läheb vaja vaid arvutit, tuleb mõelda gängi värk ja läks. Kui pidage ka seda meeles, Eesti hip-hop on see, milliseks me tema teeme. Selle pärast teengi lugusi, kui arvan asi käärib. Ja me nogi jaks on muutunud chunkist ajudeta käbi. Kui ma tean, et olen mustanud nimesid liialt taplad, sest kindralit ei kritiseeri, reamees või kapral. Ja vahel soovin, et ma poleks netis, nii mu esimene...